Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraya Nasta Praeshu Vabhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtaki. We're reading Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 29, the explanation of devotional service, text number 24. Aham Uchavache Dravyai Aham Uchavache Dravyai Kriya Yot Panayanagai Kriya Yot Panayanage Naiva
Naivatusye Richito Richayam. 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 Bhutagrama Vamanina. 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 Ahamucha Vachaya Dravyai. Ahamucha Vachaya Dravyai. Priyayot Panayanaki. Priyayot Panayanaki. Naivatusye Richito Richayam. Naivatusye Richito Richayam. Bhutagrama Vamanina. Bhutagrama Vamanina. Ahamucha Vachaya Dravyai. Ahamucha Vachaya Dravyai. Priyayot Panayanaki. Priyayot Panayanaki. Naivatusye Richito Richayam. Naivatusye Richito Richayam. Bhutagrama Vamanina. Bhutagrama Vamanina. Ahamucha Vachaya Dravyai. Ahamucha Vachaya Dravyai. Priyayot Panayanaki. Priyayot Panayanaki. Naivatusye Richito Racham. Naivatusye Richito Racham. Bhutagrama Vananina. Bhutagrama Vamanina. Ahamucha Vachaya Dravyai. Ahamucha Vachaya Dravyai. Priyayot Panayanaki. Priyayot Panayanaki. Naivatusye Richito Richayam. Naivatusye Richito Richayam. Bhutagrama Vamanina. Bhutagrama Vamanina. Aham Ucha Vachaya Dravyai. Ahamucha Vachaya Dravyai. Kriyayot Panayanaghe. Priyayot Panayanaki. Naivatusya Richito Chayam. Naivatusye Richito Richayam. Bhutagrama Vaninaha. Bhutagrama Vanina. Aham Ucha Vachai Dira Vayai. Ahamucha Vachaya Dravyai. Kriya Yotpana Yana Nabi. Priyayot Panayanaki. Naivatusye Richito Richayam. Naivatusya Richito Chayam. Bhutagrama Vamanina. Bhutagrama Vamanina. Aham I Ucha Avachai Ucha Avachai. with various Various Dravyai Dravyai. Paraphernalia Priyaya. by religious rituals Religious rituals. Utpanaya Utpanaya. accomplished Anage And again, O sinless mother O sinless mother. Na Not Eva certainly Tushe Tushy. and please and please. Archita Worship Archayam in the deity form in the deity form. Bhutagrama Bhutagrama. other living entities The other living entities. Avamanina with those who are disrespectful. With those who are disrespectful. Translation: My dear mother, even if he worships with proper rituals and paraphernalia, a person
who is ignorant of my presence in all living entities never pleases me by the worship of my deities in the temple. You can repeat. My dear mother, My dear mother, even if he worships even if he worships with proper rituals and paraphernalia, with proper rituals and paraphernalia, a person who is ignorant a person who is ignorant of my presence of my presence in all living entities in all living entities never pleases me never pleases me by the worship of my deities by the worship of my deities in the temple. in the temple. Purport by Srila Prabhupada. Yeah. There are 64 different prescriptions for worship of the deity in the temple. There are many items offered to the deity, some valuable and some less valuable. It is prescribed in Bhagavad Gita, if a devotee offers me a small flower, a leaf, some water, or a little fruit, I will accept it. The real purpose is to exhibit one's loving devotion to the Lord. The offerings themselves are secondary. If one has not developed loving devotion to the Lord and simply offers many kinds of foodstuffs, fruits, and flowers without real devotion, the offering will not be accepted by the Lord. We cannot bribe the personality of Godhead. He is so great that our bribery has no value, nor has he any scarcity, since he is full in himself. What can we offer him? Everything is produced by him. We simply offer to show our love and gratitude to the Lord. This gratitude and love for God is exhibited by a pure devotee who knows that the Lord lives in every living entity. As such, temple worship necessarily includes distribution of prasad. It is not that one should create a temple in his private apartment or private room, offer something to the Lord, and then eat. Of course, that is better than simply cooking foodstuffs and eating without understanding one's relationship with the Supreme Lord. People who act in this manner are just like animals. But the devotee who wants to elevate himself to the higher level of understanding must know that the Lord is present in every living entity. And as stated in the previous verse, one should be compassionate to other living entities. A devotee should worship the Supreme Lord, be friendly to persons who are on the same level, and be compassionate to the ignorant. One should exhibit his compassion for ignorant living entities by distributing prasad. Distribution of prasad to the ignorant masses of people is essential for persons who make offerings to the personality of Godhead. Real love and devotion is accepted by the Lord. Many valuable foodstuffs may be presented to a person, but if the person is not hungry, all such offerings are useless for him. Similarly, we may offer many valuable items to the deity, but if we have no real sense of devotion and no real sense of the Lord's presence everywhere, then we are lacking in devotional service. In such a state of ignorance, we cannot offer anything acceptable to the Lord. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militan Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamalam Tadati Swamadantikam Vandeyam Shri Guru Shri Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamsya Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham
Sarvaitam Sarvadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakha Nitamsya He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priya Vancha Kalpatarubhyasya Kripa Sindhu Vaevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So Lord Kapila is continuing to instruct Mother Devahuti about how the pure devotee sees the Lord in the heart of everyone. องค์กบิลเดฟได้สอนให้แม่ดูที่ว่าวิธีการที่ตนเฉลิมฉลาดอย่างบริสุทธิ์ต่อพระปฏิมาทำอย่างไร That just because we worship the deity, that is not sufficient. That is not how to actually please the Lord. เวลาเรารับใช้พระรูปปฏิมาจริงๆแล้วเราควรรับใช้อย่างไร So, just Prabhupada explains, just like we may offer things to the Lord, we may offer a leaf, a flower, fruit, water to Krishna, but that is not giving him pleasure. ถ้าเราพระบาทบอกว่าถ้าเราถวายอาหารพวกใบไม้หรือดอกไม้หรือว่าน้ำแต่ว่านั้นไม่ใช่ความสุข ผลไม้ นี่ไม่ให้ความสุข มันไม่ใช่ความสุข The Lord has many goddesses of fortune all serving him in the spiritual world. พระองค์มีการรับใช้ที่สวรรค์หรือว่าทุกๆแห่ง So just we cannot please Krishna just by our offerings. เราเก็บกรุณาต่อพระองค์ในการถวายอย่างเดียวไม่ได้ But Krishna wants our love and devotion. คริสต์ต้องการอุทิศตนสู่สละ He wants us, and he wants us to have love and devotion, not only for him, but we should see him also in the hearts of all living entities. ไม่ใช่เห็นคริสต์ไม่ใช่อุทิศตนเสียสละต่อคริสต์อย่างเดียวแต่ว่าควรที่จะเห็นคริสต์ในทุกๆชีวิตมวลชีวิต So therefore Prabhupada says, when we offer food to the Lord, then we should distribute to the people. บอกว่าเมื่อเราถวายอาหารให้คริสต์แล้วเราก็ควรที่จะแบ่งปันให้ผู้คน And we should not just simply offer to the Lord just only for ourselves. เราไม่ใช่ถวายแล้วก็กินเพื่อเราอย่างเดียว So Prabhupada wrote a letter in 1977, I think it was. Prabhupada wrote to all the temples, and he said, you must always have prasadam ready to give the guests. พระบาทได้เขียนเมื่อ 1977 ว่าเธอควรที่จะพร้อมประสาทควรอาหารก็ต้องควรที่จะพร้อมแล้วก็แก๊ส ใช่บางคนจะมาใช่ไหม ใช่ เราก็ให้อาหาร คุณไม่ มันเป็น And Prabhupada mentioned, he said you should cook some puris and sabji, pakora, halava. พระบาทบอกเมนูว่าเราควรที่จะทำเมนูปโกราฮ
บุรี Sabji. ซัมจี And if nobody comes, then Astasaki is there to eat it all. ถ้าไม่มีใครมาดีๆก็กินหมด Whatever's left over can be eaten by the devotees. อะไรที่เหลือแล้วก็คนจะให้ชาวกินได้ But Prabhupada said Krishna is not a poor man. ชาวบอกว่าคริชนาไม่ได้เป็นคนจน Where Krishna is present, there should be no scarcity. เมื่อคริชนาปรากฏที่นั่นจะไม่มีความกลัว So he said, when people come, you cannot tell them, oh, there's no prasadam. There should always be prasadam. เราควรพาผู้คนมากินประสาทแล้วก็ทุก ต้องแจกอาหารภาษา So this is how we show our compassion to all the living entities. นี่คือความเมตตาที่จะรอให้ต่อมวลชีวิต We want to distribute the mercy of Krishna. เราอยากจะเผยแพร่ความเมตตาของคริชนาให้กับทุกคน Now, of course, if we're offering food to Krishna and if we just offer just for ourselves, that's better than not offering. ที่จริงแล้วเราควรที่จะถวายอาหารถึงแม้ว่าเพื่อเราแต่เราควรที่จะถวายอาหาร But it's not pure devotion. แต่ว่านั่นไม่ใช่การรักษาแบบ Pure devotion is when we offer to the Lord and then we also distribute to the people. การรักษาที่บริสุทธิ์ก็คือเราควรถวายอาหารแล้วก็ควรที่จะแจกจ่ายให้ผู้คนด้วย So this is an important instruction, Srila Prabhupada. Prabhupada always liked to see prasadam distributed. นี่คือ ความสอน คำสอนของ สำคัญของพระ ปอปาอยากให้เผยแจกจ่าย When Prabhupada would give a lecture, then after the lecture, then they would distribute prasadam. หลังจากปอปาให้คลาสจากนั้นปอปาก็จะแจกจ่ายประสาท Of course, it doesn't mean you have to give a lot. It doesn't mean a full meal. มันไม่สำคัญที่เราจะให้มากแค่ไหน But often Prabhupada would give one sweet. ปอปาจะให้ขนมทีละคน Yeah. Sometimes you see in Los Angeles, you can see Prabhupada giving biscuits. All the children would come. Prabhupada would give all the children biscuits. ปอปาที่ลอสแอนเจลิสให้ขนมคุกกี้กับเด็กๆทั้งหลาย So we often have that program in many temples in Malaysia. Usually in Malaysia like that, they bring always up after the class. They bring some prasadam and distribute to everybody. บางครั้งเราควรที่จะมีโปรแกรมแบบนี้ด้วย มาเลเซีย Yeah. ที่มาเลเซียก็มีแล้วก็แต่ว่า Not everyone expects to eat a big meal. ทุกคนไม่ได้ยอมรับกับอาหารอันใหญ่ For most people, prasadam means what they can take in one hand. ส่วนมากผู้คนเด็กเอาประสาทพอดี We see in Mayapur, when you give class in Mayapur in the evening after the Bhagavad Gita class, then they bring the maha and you distribute all the maha to everyone. ที่มาพูดเมื่อคลาสจบมหาประสาทก็จะต่อจากคลาส I think also in the lunchtime they also distribute the prasad, some prasad. People line up and you put some maha prasadam in their hand. ตอนเที่ยงก็อาจจะมีแต่ว่าผู้คนจะต่อแถวรับประสาท When we go on parikrama in Mayapur, we also bring prasadam. They bring some little pieces of sugar candy or something and peanuts, and we distribute to all the people in the village. การปริกรรมที่มายาพูล
มาราชก็จะเอาขนมหวานแคนดี้ ขนมหวานนั้นมาแจกจ่ายให้กับเด็กๆ The Bhakti Siddhanta Saraswati. I heard from Jayapataka Swami. He was telling about Bhakti Siddhanta Saraswati, that he said he would bring some sweets, and when the children from the village in Mayapur would come, he would give the village children some sweet. บอกที่สุรันตสวามีบอกว่าถ้าเด็กในหมู่บ้านมาฉันจะให้ขนมหวานให้กับเด็กหมู่บ้าน So like that, this is a way to cultivate favorable relationship with people. นี่คือการเข้าร่วมในการเข้าร่วมกับผู้คน When Prabhupada was first in New York, he was going to visit the bookshops, and he would try to sell his sets of Bhagavatam to the bookshop. เมื่อปอปาไปนิวยอร์กปอปาจะเข้าไปร้านหนังสือแล้วก็เอาหนังสือบากิตาขาย And he would cook some samosas first and bring the samosas with them, and he would give samosas to the people in the bookshop. แล้วก่อนหน้านั้นปอปาก็จะทำอาหารที่สโมซาแล้วก็จะเอาสโมซาเนี่ยไปแจกจ่ายที่ร้านหนังสือ So giving prasadam, and offering prasadam and accepting prasadam is one of the these are two of the 6 items of loving exchange between one devotee and another. การถวายแล้วก็การแจกจ่ายก็คือเหมือนกับการสาวไปร่วมสาวใน เป็นแสดงความรักของสาว แสดงความรักต่อสาว But we don't just only give prasadam to devotees, so we give prasadam everywhere, to everyone. ไม่ใช่ให้ประสาทดังแก่เดียวที่อย่างเดียวเราควรจะให้ประสาทดังกับทุกๆแห่ง We were hearing yesterday how Shivananda Singh gave prasadam to the dog. เมื่อวานให้ประสาทดังแก่หมา So that dog also became liberated because of the mercy of a devotee. หมาก็อาจจะหลุดพ้นได้เมื่อได้รับประสาทดังจากเสา So Krishna is in the hearts of all living entities, and all living entities need to get prasadam. คริชนาอยู่หัวใจของทุกๆมวลชีวิตแล้วก็ ทุกๆมีชีวิตเอาไปใช้ ทุกๆมวลชีวิตก็อยากได้ประสาท But we give special attention to the human. แต่ว่าจริงๆแล้วคริชนาจะอยู่ เราไปเนี่ยสนใจในรูปลักษณ์ของร่างกายมนุษย์ The human form of life has the special opportunity, has the more facility to cultivate Krishna consciousness. ร่างกายมนุษย์เราก็คือเป็นร่างกายพิเศษเพื่อจะรับใช้หรือว่าพัฒนาคริชนาจิตสำนึก So giving prasadam to the people gives them a chance to experience, by accepting prasadam, it gives them a chance to begin their devotional service. การที่เราให้ประสาทดังก็คือการที่เรายอมรับในการรับใช้การเหมือนกับการอุทิศตนเสียสละ They get some piety, they become pious by accepting prasadam. บุญได้บุญ เขาได้บุญจากการที่เขารับประสาทดัง And that qualifies them to take up more devotional service. แล้วก็จะพัฒนาให้รับใช้มากขึ้น So we don't want to just give prasadam to the poor people. เราไม่ใช่ให้ประสาทดังให้กับคนจน Sometimes we think, oh, we'll go to all the areas where the poor people are and give them prasadam. บางครั้งเราคิดว่าเราควรที่จะหาสถานที่ที่มีคนจน But Srila Prabhupada said
the proper way. He said you should give prasadam everywhere because rich people are also poor. พอป้าบอกว่านั่นไม่ใช่ทางที่ถูกต้องแต่ว่าเราควรจะให้ประสาททุกๆคนถึงพวกคนรวยก็เป็นคนจนเหมือนกัน People may be wealthy materially, but they're poor spiritually. ถึงแม้รวยทางวัตถุแต่ว่าจนทางจนทางทิพย์ So they need prasadam. พวกเขาต้องการประสาท And we should think how to make it appealing. If we just have a soup kitchen, then you may attract all the poor people, you know. เราก็ต้องควรคิดว่าพวกเขาจะสนใจประสาทยังไง And so the devotee who runs the Food for Life department in America, you know, he was explaining he would like to see, you know, people upgrade their prasadam distribution. Think how to give prasadam to the more wealthier, more affluent type of people. ที่อเมริกา สาวก สาวคนหนึ่งเขาอยากจะให้พัฒนาประสาทให้รวยแล้วก็ให้ ไม่ใช่คนจนอย่างเดียว ใช่ให้มีความดี So you can arrange things like a banquet or some kind of nice vegetarian feast or something, you know. ที่ร้านบุฟเฟ่ต์อะไรแบบนั้น บุฟเฟ่ต์ วันที่ได้ภาษาร้านเราภาษา เราควรที่จะทำประสาทหลายๆรูปแบบเพื่อจะให้ผู้คน Yeah, you have to make it appealing to people to attract even the higher class of people to come take prasad. เราควรที่จะมอบให้คนเราควรที่จะมอบประสาทให้คนสนใจ There was one. They had this one scientific conference in Bombay. Oh no, it was another time. Prabhupada was in Los Angeles, and this one big scientist, very famous, famous scientist, a Nobel Prize winner, he came to meet Prabhupada. มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อโนเบล น้องเขารับโนเบล Prize ได้รับรางวัลโนเบล แล้วก็มา แล้วมาพบโอปาส And so Prabhupada was talking to him, and at first, the scientist was arguing with Prabhupada, disagreeing, arguing against Prabhupada's philosophy. นักวิทยาศาสตร์คนนั้นจะไม่ยอมรับในทางที่โอปาสสอน So then, at one point, the devotees brought in a big plate of Mahaprasadam from the temple. มีจุดหนึ่งเสาเอามาประสาทมา ถวาย ถวาย And it was very opulent. There was, things like eggplant parmesan, ทำ อาซา มีประสาทก็อร่อยแล้วก็เห็นจะสวยมากด้วย มี เห็นประสาทแบบแล้วก็ตื่นตระหนก So Prabhupada took the Maha plate and gave it to the sign and said, "This is for you." ปอปาสรับประสาทนั้นมาแล้วก็ให้นักวิทยาศาสตร์คนนั้นนี่ประสาทของคุณ So the scientist said, "Oh." And so he began to eat, He began to eat, and as he was eating, Prabhupada kept talking to him. จากนั้นนักวิทยาศาสตร์คนนั้นก็ตกใจแล้วก็เขาก็เริ่มจากกินแล้วก็ปอปาสก็เริ่มก็อธิบายให้ฟัง Now, previously he'd been arguing with Prabhupada, but after he started to eat prasadam, he began to agree with everything Prabhupada said. ก่อนหน้านั้นเขากำลังถกเถียงปอปาสแต่ว่าหลังจากกินประสาทเขาก็เริ่มมีความสนใจ ยอมรับ And not only was he agreeing with Prabhupada, but he was giving arguments to support what Prabhupada was saying. ไม่ใช่กินแต่ประสาทแล้วเนี่ยแต่ว่าให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนปอปาส So Prabhupada was showing how to preach to these people.
โปรปากำลังสอนหรือว่าให้สอนให้ดูว่าเราควรที่จะเผยแพร่กับพวกคนนี้อย่างไร And they had the big conference one time in Juhu. It was the Bhaktivedanta Institute scientific conference, and people came from all over the world. มีผู้คนหลายๆคนมาประชุมแล้วก็คุยเรื่องภาษาเรื่อง And so the one devotee was bringing one of the scientists to the airport after the conference, and he was talking to him, and he was saying, "How did you like the conference?" อ๋อ เขามาคุยเรื่องนักวิทยาศาสตร์มาคุย นักวิทยาศาสตร์มาคุยกับสาวแล้วก็บอกว่าเป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับสาว And this man he was very big scientist, you know, he was also a very famous scientist. คนนักวิทยาศาสตร์คนนี้เลยนะนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง And so he said the most interesting thing I learned at the conference was that I could be satisfied on a vegetarian meal. การที่เราก็ผ่านสมาคมเพราะว่ามันจะให้ประโยชน์ ไม่เขาบอกว่าเขามีพอใจเรื่องภาษาเขาเรียนรู้จากชุมนุม เมื่อเขาเข้าหาสมาคมก็เหมือนกับการที่เหมือนกับเขาได้กินอาหารเจ So we want to give more people that kind of experience. เราควรที่จะให้ความรู้ด้านนี้กับผู้คน Okay, Hare Krishna. Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada. พี่แช่เฮ้ยน่ะจุ่มวิไลนี้ติดตัววิไลมันดี यसो भनेको के साइन्टिस्टहरू जम्मा हुन्थ्यो होइन अनि यतिको जम्मा भएको ठाउँमा डिभोटीले प्रसाद डिस्ट्रिब्युट गरेको होइन अनि तिमी चाहिँ त्यो मिटिङबाट के बुझ्यौ भने